le chevrier. Ô berger, ne suis pas dans cet âpre ravin les bons capricieux de ce bouquin docile. Aux pentes du ménal, où l'été nous exile, la nuit monte trop vite et ton espoir est vain. Restons ici, vêtus. J'ai des figues, du vin. Nous attendrons le jour en ce sauvage asile. Mais par le bas, les dieux sont partout. Ô Nacil, et Kat nous regarde avec son œil divin. Ce trou d'ombre là-bas est l'antre où se retire le démon familier des hauts lieux, le satyre. Peut-être il sortira, si nous ne l'effrayons. Entends-tu le pipeau qui chante sur ses lèvres? C'est lui. Sa double corne accroche les rayons, et, vois, au clair de lune, il fait danser mes chèvres. Les bergers. Viens, le sentier s'enfonce aux gorges du Silène. Voici l'antre la source, et c'est là qu'il se plaît à dormir sur un lit d'herbe et de serpolets, à l'ombre du grand pin où chante son haleine. Attache à ce vieux tronc moussu la brebis pleine. Sais-tu qu'avant un mois, avec son agnelet, elle lui donnera des fromages, du lait. Les nymphes fileront un manteau de sa laine. Sois-nous propice, Pan, ô chèvre-pied, gardien, des troupeaux que nourrit le mont arcadien. Je t'invoque, il entend. J'ai vu tressaillir l'arbre. Partons. Le soleil plonge au couchant radieux. Le don du pauvre, ami, vaut un autel de marbre, si d'un cœur simple et pur l'offrande est faite aux dieux. Épigramme votive. Ô rude Arès, à la belliqueuse discorde, aide-moi, je suis vieux, à suspendre au pilier mes glaives ébréchés, mon lourd bouclier, et ce casque rompu qu'un crin sanglant déborde. Choisis cet arc, mais dis, convient-il que je torde le chanvre autour du bois? C'est un dur néflier que nul autre jamais n'a su faire plier. Ou que d'un bras tremblant je tende encore la corde. Prends aussi le carquois, ton œil semble chercher, en l'organe de cuir les armes de l'archer, les flèches que le vent des batailles disperse. Il est vide. Tu crois que j'ai perdu mes traits? Au champ de marathon tu les retrouverais, car ils y sont restés dans la gorge du Perse. Épigramme funéraire. Et si J, étranger, la verte sauterelle, que durant 2 saisons nourrit la jeune ailée, et dont l'aile vibrant sous le pied dentelé bruissait dans le pain, le cytise ou l'airelle. Elle s'est tue, hélas, la lyre naturelle, la muse des guérets, des sillons et du blé, de peur que son léger sommeil ne soit troublé. Ah, passe vite, ami, ne pèse point sur elle. C'est là, blanche au milieu d'une touffe de thym, sa pierre funéraire est fraîchement posée. Que d'hommes n'ont pas eu ce suprême destin. Des larmes d'un enfant sa tombe est arrosée, et l'aurore pieuse y fait chaque matin une libation de gouttes de rosée.
le naufragé, avec la brise en poupe et par un ciel serein. Voyant le phare fuir à travers la mâture, il est parti d'Égypte au lever de l'Arcture, fier de sa nef rapide aux flancs doublés d'airain. Il ne reverra plus le môle alexandrin, le sable où pas même un chevreau ne pâture. La tempête a creusé sa triste sépulture, le vent du large y tord quelque arbuste marin. Au pli le plus profond de la mouvante dune, en la nuit sans aurore et sans astre et sans lune, que le navigateur trouve enfin le repos. Ô terre, ô mer, pitié pour son ombre anxieuse, et sur la rive hélène où sont venus ses eaux, soyez lui, toi légère, et toi silencieuse. La prière du mort. Arrête, écoute-moi, voyageur. Si tes pas te portent vers Sipsel et les rives de l'Èbre, cherche le vieil Ulos et dis-lui qu'il célèbre un long deuil pour le fils qu'il ne reverra pas. Ma chère assassinée a servi de repas au loup, le geste égiant ce hallier funèbre. Et l'ombre errante au bord que les rêves en ténèbres s'indigne et pleure. Nul n'a vengé mon trépas. Pars donc, et si jamais, à l'heure où le jour tombe, tu rencontres au pied d'un tertre ou d'une tombe une femme au front blanc que voile un noir lambeau, approche-toi, ne crains ni la nuit ni les charmes. C'est ma mère, étranger, qui sur un vain tombeau embrasse une urne vide et l'emplit de ses larmes. L'esclave, tel, nu, sordide, affreux, nourri des plus vils mets, esclave, vois, mon corps en a gardé les signes. Je suis né libre au fond du golfe aux belles lignes, où l'Ibla plein de miel mire ses bleus sommets. J'ai quitté l'île heureuse, hélas. Ah, si jamais, vers Syracuse et les abeilles et les vignes, tu retournes, suivant le vol vernal des cygnes, chère hôte, informe-toi de celle que j'aimais. Reverrai-je ses yeux de sombre violette, si purs, sourire au ciel natal qui s'y reflète, sous l'arc victorieux que tend un sourcil noir. Sois pitoyable, pars, va, cherche Cliariste, et dis-lui que je vis encore pour la revoir. Tu la reconnaîtras, car elle est toujours triste. Le laboureur, le semoir, la charrue, un joug, des socles luisants, la herse, l'aiguillon et la faux serrée, qui fauchaient en un jour les épis du néré, et la fourche qui tend la gerbe aux paysans. Ces outils familiers, aujourd'hui trop pesants, le vieux parmi les voit l'immortellerie, par qui le germe éclot sous la terre sacrée. Pour lui, sa tâche est faite. Il a 80 ans. Près d'un siècle, au soleil, sans en être plus riche, il a poussé le coutre au travers de la friche. Ayant vécu sans joie, il vieillit sans remords. Mais il est las d'avoir tant peiné sur la glèbe, et songe que peut-être il faudra, chez les morts, labourer des champs d'ombre arrosés par les rêves.
Hermès crie au fort, pour que le compagnon des naïades se plaise à rendre la brebis agréable au bélier, et qu'il veuille par lui sans fin multiplier leur entrepôt qui broute aux berges du Galèse. Il faut lui faire fête et qu'il se sente à l'aise, sous le toit de roseaux du pâtre hospitalier, le sacrifice doux au démon familier, sur la table de marbre ou sur un bloc de glaise. Donc, honorons Hermès, le subtil immortel, préfère la splendeur du temple et de l'autel, la main pure immolant la victime épollue. Ami, dans son tertre aux bornes de ton pré, et qu'un vieux bouc, glissant de sa gorge velue, fasse l'argile noire et le gazon pourpré. La jeune morte, qui que tu sois, vivant, passe vite parmi. L'herbe du tertre rougit ma cendre inconsolée. Ne foule point les fleurs de l'humble mausolée, dont j'écoute ramper le lierre et la fourmi. Tu t'arrêtes. Un chant de colombe gémit. Non, qu'elle ne soit pas sur ma tombe immolée. Si tu veux m'être cher, donnez-lui la volée. La vie est si douce, hein? Laisse-la vivre, ami. Le sais-tu, sous le myrte enguirlandant la porte, épouse et vierge, au seuil nuptial, je suis morte, si proche et déjà loin de celui que j'aimais. Mes yeux se sont fermés à la lumière heureuse, et maintenant j'habite, hélas, et pour jamais, l'inexorable érèbe et la nuit ténébreuse. Regila. Passant, ce marbre couvre Agna Regila, du sang de Ganymède et d'Aphrodite née. Le noble Hérode aima cette fille d'aînée. Heureuse, jeune et belle, elle est morte, plein là. Car l'ombre dans le corps délicieux gila, chez le prince infernal de l'île fortunée, compte les jours, les mois et la si longue année, depuis que loin des siens la parque l'exila. Hanté du souvenir de sa forme charmante, l'époux désespéré se lamente et tourmente le pourpre sans sommeil du lit d'ivoire et d'or. Il tarde, il ne vient pas, et l'âme de l'amante, anxieuse, espérant qu'il vienne, vole encore autour du sceptre noir que lève Rhadamante. Le coureur, tel que Delphes l'a vu quand, Timos le suivant, il volait par le stade aux clameurs de la foule, tel l'Adace court encore sur le socle qu'il foule, d'un pied de bronze, svelte et plus vif que le vent. Le bras tendu, l'œil fixe et le torse en avant, une sueur derrière son front perle et coule. On dirait que l'athlète a jailli hors du moule, tandis que le sculpteur le fondait, tout vivant. Il palpite, il frémit d'espérance et de fièvre. Son flanc halète, l'air qu'il fait en manque à sa lèvre, et l'effort fait saillir ses muscles de métal. L'irrésistible élan de la course l'entraîne, et passant par-dessus son propre piédestal, vers la palme et le but, il va fuir dans l'arène. Le cocher, étranger, celui qui,
debout timon d'or, maîtrise d'une main par leur quadruple reine, ses chevaux noirs et tient de l'autre un fouet de frêne, guide un quadrige mieux que le héros castor. Issu d'un père illustre et plus illustre encore, mais vers la borne rouge la course l'entraîne. Il part, semant déjà ses rivaux sur l'arène, le Libyen hardi cher à l'autocrator. Dans le cirque ébloui, et vers le but et la palme, cette fois, triomphateur vertigineux et calme, il a tourné. Salut, fils de Calcha le bleu. Et tu vas voir, si l'œil d'un mortel peut suffire, à cette apothéose où fuit un char de feu, la victoire volée pour rejoindre Porphyre. Sur l'Autrice, l'air fraîchit, le soleil plonge au ciel radieux. Le bétail ne craint plus le temps ni le but preste. Aux pentes de l'Autrice, l'ombre est plus longue. Reste, reste avec moi, cher hôte envoyé par les dieux. Tandis que tu boiras un lait fumant, tes yeux contempleront du seuil de ma cabane agreste, des cimes de l'Olympe aux neiges du Tymfreste, la riche Thessalie et les monts glorieux. Vois la mer et le bé, rouge au crépuscule, le calidrome sombre et le état dont Hercule fit son bûcher suprême et son premier autel. Et là-bas, à travers la lumineuse gaze, le Parnasse où, le soir, l'as d'un vol immortel se pose et d'où s'envole à l'aurore Pégase.